Oke, sanak, untuk biaya parkirnyo 5.000, untuk masuaknyo sekitar 5.000 dewasa, 2.000 untuk anak-anak yo, sanak. Welcome back di Grand Tasau Park. Oke, sanak, ko lah tampek perbelanjaan, sanak, alah ado disajian di dalam ko. Dan tampek solat beribadah atau musala juo ado di siko, sanak. Dari gerbang Pulau Opat, awak bajalan dulu sampai ndak jauah bana, sanak, sekitar 10 menitan awak bajalan ka rawa-rawa, sanak. Mau, Cia? Push. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Makan. Caro biawak tu. Caro biawak tu. Lintai biawak. Tu. Oh, anak kucing. Ma kucing? Astagfirullah. Bawa lah nyo kateh. Mamaknyo ko. Ya, amaknyo kama lah pai yo? Kama sia, baa nyo makan ko? Yang bunyi-bunyi. Krek, krek, krek. Mano nyo? Tu anu tu mah. Iyo dah baruak. Iyo tu nyo nah. Baruak atau apo? Mano? Paro, baruak. Caro. Eh, mamak, maang, eh. Yet, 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 yet. Ndak makan nyo tu buliah tu doh. Bisa ka bawah turun. Kau naiak pasang beko tu. Ya Allah. Janganlah lari, Yang, Yang, siko. Cucuk, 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 cucuk. Ha, tu. Bawa kalua tu. Ha, tu, tu, cek lai, tu, cek lai. Eh, apo tu? Monyet. Yo, tu monyet tu. Puak lo gaya kuciang, ah. Oke, sanak, lah salasai tadi manjalajahi Talau Grand Park, sanak. Ini ambo nio pai istirahat dulu. Wuh.